forma. Entonces colocan el estetoscopio de esta forma, respiran y ese es el timbre dulce. Si ustedes encuentran una modificación a este timbre que tiene en su pulmón en una persona, en un paciente, es patológico. Entonces, la única forma es comparativa, es como el pulso, como todo. Siempre uno es el que marca la diferencia. Mi pulso, le toco mi pulso para poder compararme con el paciente cuando estoy aprendiendo. Es la única forma de aprender. Entonces, estamos ahí. Entonces, cuando yo coloco el estetoscopio, si ustedes se colocan el estetoscopio ahí, los que tienen, entonces respiran adentro. Los dos tiempos respiratorios. El murmullo vesicular es la traducción de la entrada del aire que se modifica acá, que se modifica en la bifurcación de la tráquea, que llega al alveolo y se transmite por pleura, partes blandas, etc. Entonces ahí va a llegar el murmullo vesicular. Y eso es lo que van a escuchar como timbre dulce. Entonces, la inspiración. Y después la expiración, que es botar el aire. Entonces, ustedes van a ver ahí una cosa bien importante acá en el murmullo vesicular. Toda la inspiración se escucha, los que pueden constatar. Y solamente las 2/3 partes de la expiración. Esto es importante, porque en un paciente con asma se iguala. En un paciente con enfisema en su primera etapa se iguala. La expiración es más prolongada. Ellos tienen disnea expiratoria, recuerdan que les decía. Así que es normal, 2/3. Entonces, primero murmullo. Entonces, ¿qué voy a colocar yo en mi historia? Yo voy a hacer mi historia. Procuren que ustedes les den sus jefes de práctica, les den pacientes y que después les corrija. Yo a veces me doy cuenta de que están en por ejemplo, ayer les preguntaba a todos, ¿qué síntoma principal? No sabía nadie. No puede ser. Me han pasado toda la parte general. Todos han sacado 18. No puede ser. Entonces, ¿por qué están poniendo como síntoma principal? Si no les revisan sus historias, están muertos. ¿Quién les va a enseñar después semiología? Nadie. Van a la parte, así pasa en semiología. Y eso no importa. Lo que importa es saber. Llegan a la clínica, no saben nada, internado peor, quedan más frente a otros. Entonces, ahorita es el momento de aprender. Y lo que es más difícil en la semiología es el relato. Todo lo demás esto es facilísimo. Van con el paciente, van con el relato. Ese relato, o sea, que sus profesores les corrijan el relato que ustedes toman. Cómo redactar, cómo hacer la evolución, cómo hacer el seguimiento de los relatos, qué deben colocar, en qué deben incidir, etc. Esa es la parte más importante y eso tienen que exigirle a sus profesores. Profesor, corríjame mi historia, denme un paciente. Hay que hacerlo. Nosotros los profesores tenemos la obligación de enseñar. Yo les decía en la mañana a mis alumnos, ustedes son como alumnos de transición. Pero hay que llevarles de la mano. Esto es así, esto es así. Esa es la obligación de nosotros en este capítulo. Después ya ustedes irán progresando a medida que llegan a otros cursos. Pero ahorita tienen que saber cómo tomar los datos, cómo tomar la historia. Y eso tenemos que enseñarles. Corregirles, decirles que es así, así, así. Esa es la razón de ser de mi curso, no se va a estar. Entonces, no cosas sofisticadas, no así digo raro. Les toman el examen y no saben examinar al paciente. Es que lo demás lo pueden leer en el libro, no hay problema. Bueno, ¿ves? Me voy a desesperar pasando. Entonces, yo en mi historia, ¿qué voy a poner? Yo a eso me perdí. En mi historia voy a poner, porque examino la parte anterior y digo, murmullo vesicular presente, en la parte anterior, murmullo vesicular presente, que ambos semitolas en la parte posterior y en la parte lateral. Eso voy a colocar si está normal. O sea, el murmullo vesicular normal, presente, normal. Eso voy a colocar. Les quiero decir que hay una variante, que ayer también comentábamos, una variante acá en la parte posterior, o sea, en el tercio medio. Y esa variante es el que se escucha mejor o más intenso, ligera más intenso, el murmullo vesicular acá, en el tercio medio del hemisferio derecho. Y
¿Y la razón que les dijería? Estaban durmiendo. O pensando que tenían que tratar su perfección. El bronquio, pues, es anatómico, ¿no? El bronquio es más grueso, les había dicho, y por eso que la vibración, recuerden que les decía, es más intensa en esto, pero es normal. Y después abajo se iguala, arriba se iguala. Igual el murmullo vesicular para arriba se iguala, para abajo se iguala. Entonces, eso tienen que tener en consideración para no hacer malas interpretaciones en el paciente. Ya, esto es otra cosa. Los que tienen estetoscopio, pónganse acá, la tráquea. Pónganse en la tráquea y respiren. ¿Ya? Pónganse en la tráquea y respiren. Yo les voy a decir lo que sienten. En relación al murmullo vesicular, bueno, voy hablando para los que no tienen estetoscopio, ¿no? En relación al murmullo vesicular. El murmullo vesicular, la intensidad, ¿cómo era? Como eso dicen, el tono dulce, ¿no? Pero acá no, es intenso. Yo tomo aire, es intenso, y boto el aire y es intenso. ¿Se dan cuenta? Después, otra cosa, entre la inspiración y la expiración hay un espacio. Yo inspiro, hay un espacio, expiración acá. En el murmullo no es seguido. Si ustedes escuchan esto aquí o aquí, se llama respiración bronquial. Algunos dicen respiración soplante. Bueno, no tiene nombre, se me olvidó de semología. Pero es previo a un soplo, a cualquier soplo que se pueda producir, sobre todo el tubario. O sea, ya el paciente está haciendo un soplo ahí. Cuando tiene el sonido de esta respiración, algunos le dicen la limotraqueal también. ¿Ya? Entonces pasamos. ¿Cuándo está aumentada la intensidad vesicular? En el niño, obvio, y en la suplementaria. Tengo acá una lesión, suple esto, acá se siente más. Tengo una lesión acá, suple esto, acá se siente más. Luego, cuando hay disminución en la producción del murmullo. La producción significa cuando entra acá, les dije, cuando baja, cuando llega hasta la en la producción. En estas circunstancias, pues una condensación puede disminuir, ya les dije que sí. Muy vesicular. La telectasia obstruye, no pasa la respiración, ¿no es cierto? Entonces, también el murmullo vesicular puede estar disminuido o abolido. Voy a hacerlo para que me entiendan mejor. Miren, hay un tumor, está en el bronquio. Este tumor obstruye todo el bronquio. Este tumor subobstruye el bronquio. ¿En dónde pasará el murmullo más disminuido o abolido? ¿Dónde? Este, ¿no es cierto? En cambio, en este pasa el murmullo disminuido. Ya saben. No descarten la posibilidad pues, de una obstrucción cuando ustedes se encuentran disminuidos. Luego, en las dificultades del movimiento, ¿por qué? Porque no se expande un enfisema, pero no es el enfisema del primer grado, sino cuando ya está súper avanzado, el paciente ya está así. Entonces, el paciente no puede respirar bien por este motivo. No se expande mucho el pulmón, entonces el movimiento también está disminuido. Obviamente, en el asma, que les dije, por ejemplo, en el paciente con neumotoras, el murmullo no pasa porque hay aire ahí, se interpone. Hay aire, se interpone con el estetoscopio, entonces no pasa el murmullo. Igual que en el derrame pleural, está abolido. El derrame pleural está abolido y el neumotora también está abolido. Y luego, en alteraciones de la transmisión. Ya, en la alteración de la transmisión puede ser gran panículo adiposo que impida la pasada, porque dije que las partes blandas son importantes. O pacientes que están en anasaga, esos que están viendo edemas inmensos, colocan el estetoscopio, lógico, el murmullo pasa también. Entonces, esas son todas las circunstancias de los que el murmullo puede. Ahí está, me había olvidado de las cavidades.
obstrucción laríngea. Cuerpo extraño, una laringe. El murmullo pasa, disminuye dónde, a ver dónde. Es para que despierte, pues. Miro por acá, por si acaso. ¿Dónde encontraría un murmullo vesicular disminuido? Si es acá la... En ambos. Ese es bilateral. En los otros es unilateral. En el efisema es bilateral. En el neumotórax, unilateral. En el derrame, unilateral, salvo que el derrame sea bilateral. Por eso se ve. Entonces, obstrucciones de laringe tráquea. Y en bronquios, salvo que haya una obstrucción bronquial como en el alma, bilateralmente, o puede ser también unilateral. Generalmente en bronquios es bilateral. Luego, si yo tengo dolor, no muevo, el murmullo pasa poco, hay un escleroderma, porque en el escleroderma hay una rigidez acá, entonces el paciente no puede mover, porque él es espondilitis anquilosante, por el dolor no se moviliza mucho ahora. Y no se transmite cuando hay derrame, cuando hay fibrosis. Nosotros vemos, ya les dije ayer, fibrosis mucho como secuela de fibrosis. El paciente que se trata deja como secuela una fibrosis. Y el edema de obesidad. Ya seguimos. Seguimos. Es al revés. Les dije que estaba al revés. O sea, ¿qué le dije? Primero, cuando yo escucho, después, después, acá está la lámina así, entonces vamos a hacer primero no que sea el segundo lugar. Entonces, los ruidos son así, miren, de la tráquea, el cornaje. Estos cornajes no he escuchado mucho prácticamente. Solamente he escuchado una vez en un paciente que tenía artritis reumatoide que afectó la tráquea. Entonces había sido un sonido así como cornaje, como pito. Pero es la única vez que lo he escuchado en un paciente, o sea, no es frecuente. Nosotros siempre pensamos más en lo frecuente, ustedes saben. Entonces son dos tiempos, la predominio inspiratorio y se tomó como un tiempo. Ahí también se pueden originar roncos cuando hay inflamación de la tráquea. Igual, dos tiempos, la predominio inspiratorio, es como un ronquido, ¿no? Como un ronquido, como lo que hacen algunos de sus compañeros que están atrás. Bien. Luego, en bronquios, en los bronquios hay unos roncantes también, los bronquios más pequeños, ¿no? Estos están en los dos tiempos, esos roncantes, predominio expiratorio siempre. Y luego, como un silbido. De repente ya han escuchado en algún paciente, o algunos de los que tienen alma se han puesto el estetoscopio como un silbido. Se llama sibilante. El sibilante es dos tiempos a predominio expiratorio, por lo que les dije, ¿no? El paciente penetra el aire, empieza a botar y ahí se va produciendo más el silbido. No se olviden lo que les digo. Cuando en alguno de sus pacientes tenga sibilantes, ustedes quieran determinar qué síndrome tiene el paciente, los sibilantes le indican que el paciente debe tener un síndrome obstructivo bronquial. Quizás el diagnóstico de síndrome obstructivo bronquial, de la presencia de un sibilante. Estos sibilantes pueden ser cambiantes, están un momento desaparecen, un momento desaparecen. Luego, este wheezing que no interesa el nombre en inglés, sino es un sibilante localizado. El wheezing es un sibilante localizado, expiratorio. Y se presenta cuando hay una neoplasia y el bronco está obstruido, entonces puede ser sibilante localizado. Dicen que es un signo indirecto de neoplasia. Está localizado. Bien. Luego los sucrepitantes. El sucrepitante es un sonido bronquial. A los que les gusta leer su voz, ninguno le gusta. Muy clásico ese. Ya. En fibrosis está muy complicado esta parte. Porque lo divide así, de gran burbuja, mediana, pequeña. No sirve, a mi parecer. Sirve tal vez como algo exquisito, como una definición exquisita. Para determinar
nace de gran bronquio, pequeño bronquio, chiquito bronquio. No tiene importancia porque ustedes si tienen un suprepitante, ese tiene bronquitis, se acabó. ¿Qué interesa que sea gran bronquio? El tratamiento es igual. Solamente necesitan saber que está comprometido el bronquio. Entonces nos interesan suprepitantes. Así encuentren ustedes en mediana, pequeña, todo suprepitante. ¿Cómo se compara? Con el sonido del oxígeno, ¿no? Un burbujeo ahí. Dos tiempos son cambiantes, cambian. Si al paciente lo hacen toser, cambia. Cuando es de pequeña burbuja puede parecerse acreditante, y a veces están en un solo tiempo. Lo hacen toser al paciente. Si desaparece, es suprepitante. Si no desaparece, es acreditante. Entonces, el suprepitante me dice que yo estoy frente a un proceso bronquial, a una bronquitis, por ejemplo. Luego los crepitantes. El crepitante traduce compromiso alveolar. Compromiso alveolar, el alveolo. O sea, secreción en el alveolo, la persona inspira, rompe la película esa del alveolo, se produce un sonido. Por eso que el crepitante es final de inspiración. El crepitante no es final de inspiración. El crepitante sí es final de inspiración, se rompe y es finito. Es como estrujar el cabello. Ahora estrujas el cabello, los que tienen cabello. Yo no puedo. Entonces, se estrujan, es así como estrujarse el cabello en el oído. ¿Ya? Así es el crepitante, pero es un tiempo final de la inspiración. Bien, el crepitante no se modifica con la tos. ¿Ya? No se modifica. Eso para diferenciarlo del suprepitante. Entonces es importante la diferenciación porque si yo encuentro un suprepitante, digo, el paciente tiene bronquitis. Si yo encuentro un crepitante, es diferente, tiene un problema parenquimal que puede ser bronquitis. Aquí están los dos. Por favor, hable más alto, No, puede ser. Estaba diciendo, ya, el suprepitante traduce compromiso bronquial. ¿Me oye ya? Sí. Compromiso bronquial. Entonces, el suprepitante significa que hay secreciones o hay un problema inflamatorio en el bronquio. Esas secreciones se mueven en el tubo. Y al moverse en el tubo producen un sonido como burbujeo en los dos tiempos. Los sucrepitantes cambian con la tos. Si se presentaran solo en inspiración, hay que hacerlo toser al paciente sin altura. Si cambia, es sucrepitante. El sucrepitante me dice que yo estoy frente a un síndrome, a un paciente con proceso bronquial, forma parte del síndrome bronquial. En cambio, el crepitante traduce compromiso alveolar. Secreción en el alveolo, viene el aire, rompe el alveolo. Por eso que es final de inspiración. Es finito, como le decía, como rosar, como cortar el cabello. Entonces, ambos traducen algo completamente diferente. Ahora, si yo encuentro sucrepitantes y crepitantes en ambos pulmonares, el paciente de repente tiene una bronconeumonía, ¿no está? Con tiña, con todo. Los dos, sucrepitantes y crepitantes. Bien. Luego el velcro. El velcro es como una crepitación, es como pisar hielo. ¿Ustedes han pisado hielo alguna vez? ¿No han ido por Huaraz? ¿No conocen? Hay que conocer el Perú, ¿no? Ya por eso que ustedes quieren más Estados Unidos que el Perú, porque no conocen el Perú. Hay que conocer el Perú, hay que identificarlo. La única forma de querer al Perú es conociendo todo, costumbres, todo, identificándose con eso. Entonces, otra comparación es con esas cosas que cubren a veces los televisores, todo, que a veces uno no suena, crepita, así algo así. Así es, esta es la crepitación crepitante y se presenta en los dos tiempos. El velcro o crepitación traduce fibrosis pulmonar. ¿Ya? Fibrosis, búsquenlo en su paciente. Fibrosis pulmonar. No se modifica con la tos. Y por último, el frote. El frote se va a encontrar, es como raspar, dicen
un libro de semiología, un fuego, es cierto. Es como raptar un fuego. Y se presenta en los dos tiempos, a predominio inspiratorio. Para encontrar, ustedes no busquen frotes por acá, por favor. Los que no han venido hoy día, seguro que mañana van a estar buscando frotes acá en la parte anterior. Nunca lo van a encontrar. Jamás. ¿Por qué? Porque para que se presente frote tiene que frotar las pleuras. Y los frotes se encuentran cuando hay inflamación, cuando hay pleuritis. O sea, los procesos que producen pleuritis son los que dan frotes. La tuberculosis es uno de ellos. ¿No es cierto? ¿Y dónde puede encontrar mejor el frote? En estas zonas, en la parte posterior y en la parte basal. Porque ahí es donde las pleuras casi están cercanas y pueden frotarse. Al comienzo, por ejemplo, de una pleuritis o de un derrame, y al final de un derrame cuando ya se reabsorbe. Ahí pueden encontrar ustedes los frotes pleurales. Pongamos, ustedes encuentran el sonido y dicen, este es un irritante, este es un superirritante. Lo hacen toser, no desaparece, pero puede ser un irritante. Entonces, colocan el estetoscopio y presión. Si se acentúa es frote. Si no se acentúa es irritante. ¿Está claro? Vamos a avanzar, pasamos a la otra. Ahora vamos a ver soplos. Ya les dije que los soplos son la modificación del murmullo vesicular. Que el murmullo vesicular, mejor dicho, el aire que entra y sale, encuentra medios que hacen modificar el sonido y va a llegar el sonido modificado hacia el estetoscopio. Entonces vamos a encontrar una serie de soplos. El más frecuente que ustedes lo van a ver seguramente es el soplo tubario. Esto lo vemos bastante nosotros. No solamente en pacientes con neumonía, ¿no? Lo vemos también en pacientes con condensaciones tuberculosas, etc. Entonces, por eso que se escucha más frecuente y las condiciones para que se produzca este soplo son menores que para los otros soplos. Vamos a seguir. Entonces el soplo tubario. Esa es la onomatopeia. Es el AE o. El ritmo es en dos tiempos, intenso, moderado, agudo y todo. Si yo les estoy explicando así, están en la luna. ¿No es cierto? El sonido es así lo van a escuchar ustedes cuando coloquen su estetoscopio. Es en esa forma la modificación. ¿No? Colocan ahí y escuchan ese sonido. Entonces, para que haya soplo tubario siempre tiene que haber una sensación, no se olvide. Y tienen que haber requisitos. Vamos a ver. Esto ya lo saben. Ya. Este es el bloque. O sea, tiene que haber una condensación. Es básico. Si no hay condensación, no hay soplo igual. A veces les preguntan a ustedes y colocan lo contrario, como si no se les hubiera enseñado. Luego, a esa condensación tiene que llegar un bronquio de 4 milímetros de diámetro. La vía tiene que ser permeable, la vía. Esta condensación tiene que ser amplia y superficial. O sea, varios requisitos, pero no tantos, ¿no? Y por eso que el soplo tubario se encuentra con mayor frecuencia. Una de las características que a veces hemos encontrado en nuestros pacientes es que se irradian muchos soplos de características, se irradian por todos los sitios. Eso lo diferencia de los demás soplos. Los demás soplos son bien localizados. Estos no, se van para acá, para acá, para acá. Y a veces les hemos escuchado nosotros que en algunos pacientes contralateralmente. No es lo común. No es lo común. Luego, el soplo cavitario. Para que haya soplo cavitario tiene que haber soplo. Entonces, el soplo cavitario es un soplo en O. Dos tiempos, más intenso en inspiración, bajo grado. ¿Han escuchado una concha de remate? Igualitos. Igualito. Porque entre el aire se mueve en la concha del mar, hace una resonancia que ustedes lo van a escuchar. Igual es el soplo cavitario. Tiene esa resonancia. Para que haya soplo cavitario y más requisitos todavía. Vamos a colocar.
que haber cavidad. La cavidad tiene que ser 4 centímetros arriba, 4 centímetros. Esta cavidad tiene que estar limpia, el borde liso. Tiene que haber sección pericavitaria. Acá 4 milímetros y la vida es permeable. O sea, más requisitos, por eso que el soplo cavitario se escucha menos. Pero nosotros siempre lo escuchamos ahí como soplo cavitario. ¿Qué cavidades presentan soplo cavitario? Las cavidades generalmente tuberculosas. Puede ser un quistidactilo también, evacuado, que se evacúa. Entonces, cuando se evacúa queda libre y alrededor se inflama y hace las veces de tejido pericavitario y puede dar soplo. Dicen que en alguna proyectada sería muy interesante. Luego, el soplo afórico. El soplo afórico es un soplo en A, 2 tiempos. Y esta es la parte más importante de todo esto, que es metálico. A mi parecer es lo más importante. Ustedes han soplado una botella vacía miles de veces, seguramente. ¿No? Botellas vacías. No tiene un sonido. Igualito ese soplo metálico. Idéntico a eso. ¿Ya? Como soplar una botella vacía. Es este soplo afórico, perdón, o metálico. Entonces, ¿en quiénes se va a presentar? Se presenta lo que tiene calidad, pero acá la calidad ya es más grande, 6 centímetros, con todos estos requisitos. Y la otra posibilidad es así, que haya neumotoras. Cualquier tipo de neumotoras, que son neumotoras a tensión o neumotoras que no es a tensión. En ellos también se pueden encontrar soplos afónicos. Entonces ya ven, los soplos y la modificación del murmullo. Cuando ustedes se encuentran en un soplo y en esa zona del soplo ya no dicen hay un murmullo, ¿cierto? ¿Por qué? Porque ese murmullo se ha modificado. Ya no colocan ahí. Bien, entonces pasamos a lo va a ser el soplo pleural, es más frecuente que eso. Ya, parece que no estuvieron bien. Entonces, el soplo pleural es un soplo en E. Y aquí el paciente así suavecito se siente el soplo en E, inspiratorio, bien suave. Y ese soplo es bien localizado, no cifrálico. Eso lo diferencia del soplo tubal. Con el que más uno se equivoca es con el soplo tubal. Pero este está súper localizado. ¿Ya? Y se encuentra cuando hay derrame pleural. A ver, el derrame pleural con requisitos también. El derrame pleural tiene que ser moderado. O sea, si es masivo o es un pequeño derrame, no hay soplo pleural. Luego, este derrame pleural tiene que producir una especie de condensación, de colapso del parénquima que está contiguo, para que cuando viene acá el aire se modifique. O sea, viene acá, se modifica acá y se modifica con el líquido que está. Tiene que haber siempre el bronquio de 4 milímetros y siempre tiene que haber la vía media permeable. O sea, bastantes requisitos, por eso que el soplo pleural se encuentra con menos frecuencia. Entonces son todos los soplos que van a encontrar ustedes. Entonces, este es el desglose. Se trata de explicar los soplos. ¿Sí? Y ahí esto es lo último. O sea, la ocultación de la voz. Los que tienen estetoscopio, si quieren se ponen acá el estetoscopio y dicen 33. ¿No? Y van a ver que el 33 se escucha borroso. Es normal, ¿no? No se vayan a considerar que está borroso. Es normal, o sea, 33 borroso. O puede ser 91, 9, ¿ya? Borroso. Si es el 33, si es el 91, es el 9, lo que quieren, se escucha súper alto en intensidad, eso se llama broncofonía. ¿Ya?
Eso es broncofonía. La broncofonía traduce cierto grado de consolidación en el parénquima pulmonar. Ejemplo, la tuberculosis. Ahí pueden encontrar broncofonía. En algunas neumonías también. ¿Ya? Luego, ustedes colocan el estetoscopio acá y si escuchan ese 33 nítido es pectorinógeno. Eso es cuando ya el tejido está consolidado, más consolidado. La neumonía es ese ejemplo. ¿Ya? Luego, la pectorinoquia áfona, le dicen al paciente, diga, ustedes le escuchan 33 clarito acá, pero no muy intenso. Eso es pectorinoquia áfona. Problemas de consolidación intenso. A veces se encuentra también en los bordes de los derrames, en el borde de los derrames moderados. ¿Ya? Y por último, la egofonía. Egofonía es como el 33, esa con la nariz tupida. Y la egofonía se encuentra en el borde del derrame, pero los derrames moderados. No se olviden. Derrames moderados. La egofonía. Si yo voy a científicas, tengo dudas en neumonía y derrame pleural, y coloco acá mi estetoscopio y cae 33, el paciente tiene derrame pleural, no tiene neumonía. ¿No es cierto? Sirve. Ese dato semiológico es súper útil en ciertas circunstancias. Bien, entonces, no se olviden la auscultación. Primero, muy características, si está presente o no. Si se ha modificado, convirtiéndose en un soplo, se colocará pelado, etc. Luego si hay ruidos, alejados. Y luego la auscultación de la voz. De ahí acaba la auscultación del aparato respiratorio. No se olviden de hacerlo siempre.